مساء الخير عليكم مشاهدينا ومرحبا بكم في عدد جديد من مرة ونص. عنوان حلقة اليوم هو المرأة والجمال. على هديك جينا اليوم نتعرفوا على السيدة مريم اللي تعتبر أول مرأة جزائرية قررت دخول عالم تصنيع المكياج ودارت حتى ماركة خاصة بها. بونجور مدام مريم. مرحبا بك. صباح الخير. لاباس؟ راكي مليحة؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. صافا تري بيان. يعطيك الصحة اليوم استقبلتينا يسلمك. عندك اليوم. فوالا الوغ اليوم مرة ونص جات تتعرف على السيدة مريم. حبينا تعرفي شوية الجمهور شكون هي السيدة مريم، واش دارت، واش قرات. Alors أنا مريم قادري خليفاتي, chef d'entreprise, directrice générale et fondatrice à Exceptionnel Cosmetics. قريت درت l'INSEM. J'ai eu un CMTC en comptabilité ومن بعد درت un ingénierat d'affaires. من بعدها رحت خدمت في لا سوسيتي تاع مي بارون تاع لا سوسيتي فاميليال اللي كانت عندها حتى علاقه مع لا بوتي. ابري بار لا سويت رحت درت ان سيجور لينغويستيك في اسبانيا باسكو جيتي بيردو ما كنتش عارفه روحي واش كنت حابه ندير. سيتي تما وين j'ai fait une formation في لو ميك اب. فهاديك مور هذيك لا فورماسيون عرفت روحي بلي حابه نكون في لو دومين تاع لا بوتي. دخلت للجزائر درت بليزيور فورماسيون ان اسبان تاع في ليستيتيك وكلش. دخلت للجزائر حليت un premier centre de beauté d'esthétique avancée, ça veut dire je faisais tout ce qui était épilation définitive, amincissement et tout. ومن بعد par la suite قاعده نخمم, je suis passée par des hauts et des bas كيما يقول لك في الدنيا. ان سيغتان مومون راجلي شافني بلي جيتي با دون مون اليمون باسكو شغل بديت نخلي هذوك لي انستيتو تاعي, شغل بديت نكره بشويه قال لي علاش ما ديريش اون برودكسيون تاع دو ميك اب, ولا هو قال لي ميك اب ولا دي سوان ولا نيمبورط كوا. قلت بوركوا با لو ميك اب باسكو جادور سا. من نهار يعني ولا من الدقيقه اللي خممتي يعني باش تدخلي لهذا الدومين تاع لا برودكسيون حتى النهار لو بروجي ديالك ولا يعني ليكزيست كاين سور لو تيران, شحال خديتي وقت؟ Ça m'a pris exactement 2 ans. من نهار الاول اللي درت فيه ما بروميير فوار وين بديت نحوس ورحت جبت مي فورنيسور, خيرت مي فورنيسور وكلش حتى لا فونت تاع لو بروميير روج à lèvres. Ça a pris 2 ans. لي ماتيريال اللي بديتي تخدمي بهم كسوا لي ماشين لا ماتيير بروميير كانوا ساهلين باش لقيتيهم ولا كيفاش؟ حتى ما كان حتى حاجه سهله, يعني كل حاجه لازم يفو فيغ بوكو دو ريشيرش, نروحوا نشقاو نشوفوا نسيو كيفاش نعرفوا واش il faut toujours suivre les plus grands les gens qui ont réussi واش هما qu'est-ce qu'ils ont utilisé. Et c'est pour ça que par exemple ma ligne de production, c'est une ligne de production تاع اللي يخدموا بها les plus grandes marques dans le monde. Les matières premières que j'ai essayé de trouver, parce que il y a plusieurs ingrédients, j'ai essayé de trouver par exemple les meilleurs pigments وين نلقاوهم, واش هي البلاد اللي فيها les meilleurs pigments, واش هي البلاد اللي فيها les meilleurs cires, واش هي البلاد اللي فيها les meilleures huiles. C'est-à-dire c'est comme ça que نجيبوا les meilleurs ingrédients باش يكون عندنا le meilleur produit. Alors voilà, on a les rouges à lèvres, on a la collection Ready to Wear, c'est les crémeux. Il faut savoir que les rouges à lèvres ils sont faits à base de vitamine E, les crémeux tawana, de cire d'abeille naturelle et d'huile de ricin naturelle aussi, et un mélange de plusieurs huiles végétales naturelles. Voilà. هذا مريم راني نشوف باللي بون لي روج على حنا نسا كامل نحبوهم وتوجور نشرويتو, مي كيفاش راهم مخدومين ماشي كيما لي روج على اللي نعرفوهم ولا اللي نشوفوهم دابا. Exactement. Donc شويه كي تجيو معايا لوزين ان شاء الله تشوفوا كيفاش نخدموه. En fait عندنا دي مول سبيسيو باش يخرج لنا هاد لا فورم هذه, et aussi le logo تاعنا qui est gravé aussi sur le raisin. Exactement. مدام مريم توجور يعني نسا يحوسوا حاجه اللي تكون بريون, حاجه اللي تكون مات, حاجه بون هادو نشوفهم هادو سي دي كريم, هادو سي دي دومي مات. ومن بعد عندنا لي مات اللي هما الهيك, وعندنا لي بوم à lèvres qui sont brillants.
شحال combien de couleurs عندكم 20 عندنا 20 20 couleurs 20 couleurs oui. وشحال باغ اكزومبل راكو تخدموا في لا جورني شحال combien de tubes de rouge à lèvres تقدروا تخدموا la capacité La capacité تاعنا elle est de 6000 rouges à lèvres par jour. 6000 Voilà. هنا عندك les mats ils sont faits à base d'huile de jojoba et huile de jojoba et il faut savoir que les mats تاعنا ils sont 100% vegan. نشوفهم يعني شابين لي كولور بزاف شابين الله يبارك يعني ما كنتش نستنى بلي كاينه اون فام الجيريان تخدم حاجه كيما هذا هديه يعني توجور طول طون نقولوا بلي تو سكي ماكياج تو سكي باغ اكزومبل روج على لافي تو سي ليترونجي سي حاجه اللي تجينا من الخارج توجور عندنا هاد اللي نقدروا شوفي بالاراده نقدروا نديروا نيمبورت كوا نقدروا نديروا كل حاجه سي جوست يفو لو فولوار ماشي زعما جو سوي دوتي دون انتيليجنس خارقه للعاده ولا نو سي جوست كو كي نحبوا نديروا حاجه نديروها سي تو. كاينه حاجه ثاني انا كنت شفتها لي روج على ليفر كاين سي دي برينون نشوف ياسمين ناديه ليدي هذه كيفاش جاتك واش معناتها يعني ان فيت ليدي كيفاش جاتني حبيت فريمون نبين بلي لا مارك تاعي لي الجيريان كيفاش نبينها فريمون بلي لي الجيريان درت لها دي برينون تاع دي برينون فريمون الجيريان ماشي زعما تاع الخليج ولا فريمون الجيريان. Les couleurs, comment je les ai choisies, en fait, c'était mon prénom, le prénom de ma mère, de mes belles-sœurs, اللي كانوا يخدموا عندي, هكذا, c'était des personnes اللي نشوف باللي هاد la couleur تجيها شابة, c'était sa couleur. Du coup, سميتهم هكا. Le mascara, l'extension couture, en fait, c'est le premier, tu as une large gamme de mascara. C'était le premier, les خرج. ومن بعد يخرج إن شاء الله fin décembre, début janvier, يخرج un primer pour les cils. Il est fait à base d'huile de ricin كلش باش يطول الشفارتين et وتانيك un autre mascara اللي يعطي le volume et la coupe. C'est pas des produits 100% naturels. Non, c'est des produits qui contiennent des produits naturels. Voilà. En fait, il faut savoir que c'est mon univers, c'est l'univers de la marque qui me ressemble. J'adore le maquillage, on aime tout ce qui est lingerie. C'est pour ça que la marque a décidé, en fait, c'était des exceptionnal days, les comptes Tawana, où on a pris des influenceuses. Et des kimonos haka. C'était juste pour aider les influenceuses. Et comme on a eu beaucoup de demandes concernant les kimonos, on s'est dit pourquoi pas ne pas les commercialiser. Parce que les influenceuses. Alors la qualité de la soie يعني كيتمسي فيها كيفاش دايره tout ce qui est broderie درناها en fil d'or. مدام مريم بون حاجه اللي راني نشوف فيها يعني الي دو كاليتي اسكو لا مارك تاعكم بدات تخرج ولا لا مارك ديالك بدات تخرج شويه للخارج وين كي لاحقه بون جو سوبوز هنا اون الجيري كاين بزاف الناس اللي راهم يحوسوا عليها دركا مي على ليترونجي ان فيت هنا في الجزائر عندنا بلوس دو 110 بوين دو فونت un peu partout sur le territoire national. Et par rapport à l'Kharij, on a pris beaucoup de retard parce que l'idée c'était vraiment d'exporter la marque, mais on a eu beaucoup de retard à la gel Covid, on ne peut pas se déplacer, on ne peut pas aller voir nos partenaires, on ne peut pas faire de salon. Mais quels ont comme des contacts? Bien sûr, oui. Et tout a été retardé à la gel Covid. Ou les contacts هذوما اللي كانوا est-ce que c'est يعني الناس شافوا la marque تاعكم عجبتهم؟ Oui, c'était des personnes اللي شافوا la marque اللي عجبتهم اللي حبوا يكسبورتيها par exemple pour la Tunisie et le Maroc et la France. هنا c'est pratiquement vous exposez les produits ديالكم mais la production وين ماشي هنا. Se passe à Blida. À Blida. Oui. Dans ce cas-là نروحوا نشوفوا la production, c'est possible. Oui, bien sûr. نروحوا. مرحبا. Exactement. هنايا وين عندنا ليميتي. Alors هنا رانا في l'atelier تاع le conditionnement. كاينه une première étape اللي هي وين نديروا la production تاع le produit تاع la matière première. عندنا des laboratoires. عندنا un laboratoire تاع recherche et développement هي وين نديروا فيها les نحوسوا باش نلقاو on développe des produits باش نلقاو les formules adéquates. On va dans un deuxième laboratoire où on fait la production de la matière première, on va la formule et tout.
Et en troisième position, on a le conditionnement. La recherche et la production, elle est pratiquement 100% algérienne. Oui. Elle est l'idée, Exactement, oui. la composition. Bien sûr, même toute la marque est algérienne. La marque déjà est algérienne. Après, il y a des composants qu'on ramène de l'étranger, par exemple quelques emballages, quelques matières premières, mais la marque est 100% algérienne. La composition algérienne. La composition algérienne, la conception algérienne, tout est algérien. Alors, qui m'a quitté, c'est le conditionnement à le rouge à lèvres. La machine, qu'est-ce qu'elle fait? La matière première de la cuve, le moule. Le moule, il est chauffé, après refroidi, le raisin. Après l'emballage, on le met ici, comme tu vois. La machine fait l'emballage, elle pique le raisin ou par la suite, on a nos employés, ils vérifient la qualité du produit et ils le mettent sur une deuxième étape, ils seront emballés. On compte 16 employés en tout. Au début, il y en avait 4. On avait toujours besoin de plus et voilà. Inch'Allah, mazalna nzidu nkbru, nzidu nسحقوا plus. Par rapport à les machines c'est des machines importées. Oui. La production on est un des premiers et je pense qu'une machine comme ça n'existe pas ici en Algérie. Elle n'a jamais été vendue. C'est des machines qui ont été faites spécialement pour nous. C'est-à-dire elle a été faite sur mesure à l'ENA et nos fournisseurs, c'est les fournisseurs. La machine les plus grandes marques. Par exemple L'Oréal, Guerlain, Dior, la machine. C'est vraiment la machine qu'ils utilisent, à part qu'ils sont plus grands, parce qu'ils ont de plus grandes quantités. عندي un investisseur qui s'est associé معايا. C'est mon associé à 50-50 اللي هو il investit بالدراهم وانايا دخلت بالفكره بالخدمه. Déjà ça fait quelques temps que je بديت نخدم عندها ça nous fait toujours plaisir de voir une femme qui s'évolue, qui fait surtout de voir un produit local en Algérie, c'est déjà, ça fait plaisir, ça fait toujours plaisir. Un rouge à lèvres en Algérie, ça n'existe pas. Donc c'est pour ça que ça me fait plaisir et je l'encourage vivement. Donc quand je suis chargée du contrôle qualité, donc c'est tout ce qui est qualité, c'est tout ce qui concerne le produit. Donc comme le rouge à lèvres par exemple, je suis censée de vérifier son aspect. Déjà qu'il n'y a aucun défaut sur le produit. Après, on vérifie le poids. Est-ce qu'il est entre... Enfin, on a un intervalle, on doit suivre l'intervalle. Puis s'il est conforme, on le valide. Voilà. وهنا عندكم le deuxième atelier اللي نديرو فيه le remplissage تاع les mascaras. Voilà كما تقدروا تشوفوا le mascara هذا on l'importe, il dit vide comme ça et l'emballage voilà l'emballage on l'importe. Après on fait le remplissage يندار هنايا toujours ما تجينا le produit من laboratoire et هنا aussi on fait tout ce qui est نديروا les produits داخل le packaging تاعهم. C'est de la qualité. La qualité t'as le produit t'ana, l'univers t'as la marque t'ana et l'algérianité t'as la marque t'ana. Le fait qu'une les Algériens ولات عندنا حب تاع البرودوي algérien. تروح تسوتني elle préfère تشري le produit algérien ou تسوتني la production nationale تاعها plutôt que تروح تشري un produit étranger. كاينين فئة كبيرة اللي elle préfère acheter un produit algérien plutôt qu'un produit chinois ولا اللي ما على بالهاش منين جاي. justement. Voilà. يعني انت كتلعبي beaucoup plus على
على لا لا كاليتي اكزاكتومون. ولا فما الجيريان لقيتيها يعني استقبلت لي برودوي ديالك فاسيلمون. Oui, parce que en fait, il y a eu l'Algérienne حبت exceptionnelle, حبت la marque exceptionnelle parce qu'elle est algérienne, parce que exceptionnelle est une algérienne. حبتها. Alors تشوفيها même كي خرجنا الماسكارا ديريكتومون راحوا شراوه، ما درنا ني كومونيكاسيون ني ريان دو تو، سمعوا بلي خرج الماسكارا وراحوا شراوه. سيوا الحمد لله. لو بلوز امبورطون سيتي لا كاليتي، الحمد لله لا كاليتي عجبتهم. مي كان فيه اقبال تري بيان كبير على جال باسكو سيتي اون مارك الجيريان اي دو كاليتي. في الاول شراوه ومن بعد عاودوا ولاو كل وحده دو بوش اوري، كل وحده ال لو كونساي باسكو elles ont vu la qualité تاع لو برودوي. مدام مريم يعني نيمبورت كال انفستيسمون في نيمبورت كال دومين يكونوا فيه صعوبات، وانت يعني وشنو هما بالك الصعوبات اللي لقيتيهم بوكو بلوس يعني في لو كرينو اللي خيرتيه؟ شوفي ما كاينش حاجه سهله، نيمبورت كوا ما كانش في نيمبورت كال دومين، ما كانش حاجه سهله، مي سو ني با امبوسيبل. هذا هو لو ميساج اللي نحب نعطيه لي فولوور تاعي ولا لي الجيريان، سي كو ماشي امبوسيبل، كاين دي ديفيكولتي مي ماشي دي ديفيكولتي انسورمونتابل. ضيعي الوقت بوكو بلوس مع لا بابراس مع مي ومن بعد قد ما تولي عندك اون اكسبيريونس قد ما سا سرا بلو فاسيل. باغ اكزومبل بور لو روج ا ليفر جي يو بلوس دو ديفيكولتي، ماشي باسكو لو سيستيم اي مال في، نو باسكو انا ما كنتش عندي اسي ديكسبيريونس. لو ماسكارا بور لونجستري pour faire les analyses, j'avais plus d'expérience, ça a été beaucoup plus rapide et beaucoup plus facile pour moi. واش الميساج اللي تقدري تلحقيه لنيمبورت كال فام الجيريان يتشوفك؟ alors le conseil نقدر نعطيه لها سي كو ولا عندها ان بروجي ولا حابه تنجح ولا عندها القدره باش دير هذا لو بروجي ولا هذه ليدي، لو بلوز امبورطون سي دي كروار، تامني بروحك تلحقي، ما كاش منها. تامني بروحك وتصبري، ما كانش حاجه تجي بالساهل. وما من نهار اللي انا سا ماريف تانيك دي مومون نقول خلاص سي بون، سا ماريف وين نقول سي بون نحبس خلاص جي بلو انفي، مي ابري نعاود نوض سي ما فيش مشكل كي طيحي باسكو كاع نطيحوا. لو بلوز امبورطون سي كو تعاودي تنوضي وتعاودي تكملي باش تبعي لي غيف تاعك. يعطيك الصحة مدام مريم، ان شاء الله المرة الجاية نلقاو دوطخ برودوي، لا غام زادت كبرت ان شاء الله، نتمنى لكل التوفيق ان شاء الله. يعطيك الصحة. وانتم مشاهدينا ان شاء الله تكون حلقة اليوم من مرة ونص ان شاء الله تكون عجبتكم. نعطي لكم موعد دائما الاسبوع القادم على نفس القناة وفي نفس التوقيت. بقوا على خير.